Au printemps, l'herbe est verdoyante, les fleurs éclosent. Les champs sont recouverts de taches multicolores. En été, le soleil brille et nous dévoile ses merveilleux rayons lumineux. Tout le monde en profite pour se faire dorer la peau. Mais quand l'automne apparaît, le vent commence à souffler. On doit se couvrir, les feuilles des arbres jaunissent et se mettent à tomber. Enfin, c'est l'hiver, dans les plaines et les montagnes, la neige recouvre tout de son somptueux manteau blanc. Les cheminées commencent à fumer pour réchauffer les habitants des maisons et des chalets. Les gens en profitent pour skier et bien s'amuser.